Oi, Komarli. KYF lang de mang atum ke. Mobile along game pathu chotpo he. Choi pama ko KYF dun ke dun nok ne lo neke. Ha? KYF dunde nang? Dunde neke. Choi pa dun da. Dunpo. Hor dun chemang dunpo. An cho dunpo. Phaltu dun chot seman pe itum sasone. Are itum le dunde te masi dun lang mati konte. Hadak ke rong ketong do, rit nong chingdi do, hacha kekan do, lapen nimso kerung do, lapen kaprek kaprek do la lun barim ta masi itum non pen dunde arju dunde de masi theklang. Youth pen charli ponmo itum young non young life pen si charli dun pon bom po. Non itum young life pen charli dunde bese charli dun theklang. Bang khai bang khai ke nang charli dundelo. Non hacha kekan dam arong arong hacha kekan dam. Pansiat Kolong Kamaji Dongmukak Manja along ta hacha kan modi ko. Itum charli nangpo itum non si pangtang nangpo. Non pen le pangtang de de masi pangcho theklang non KYF ke. Apor nangle bomlo. Ahok lo nai puta alam ke ahok lo. Tame itum banghini matha thek chok chok chete ko. Bang na matha thek nanglang. Non son son itum aphar ke dunpo, kedun kedun det pe he. Dunpo sitame pilo. Lahai lun kan barim do, hacha kekan, ari nong chingdi. Lahai ke itum ke lang dilo, la nama korjang akimi kedo. Konama la hor ok kecholong la methan ok kadokan konama kedo. Lahai si itum son son aphar ke churi dun bung jot po ya ta thekthelo. To cholo nang pura ahok le he. Sita halatum ke matha thekthe le matha thekthelo. Sita nang ke matha theklo mati ko, ne ta matha theklo mati. Non ke lason si chengpon bom nangpo itum angbong si. Hala ta lason matha pulote itum ke lason matha nangnelo. Chinilo bo. Itum culture le chelang de mati ko hala KYF along ke Miss KYF contest do ko, Mister KYF, lapen Mister Thong Nokbe. Dak anke kaprek kaprek do le itum kelangji ason dovik. Halatum hadak than nangpo. Itum hadak Rangsina Sarpo kumli nang do, Rangsina Sarpo ke nang chilum di ko. Karbi pen ke music ke lasi selam senlo itum aphusi. Lapen hadak Semson Sing ahong chotai ta do, an ne kelang me, lapen Sing Mirjeng, Long Mirjeng, tho lahai an kelang me achatai. Nang lahai si pangthek nangpo, kelang lang nangpo an kelang me me. Nang along vet la tovar ghurit chot ke chokchelo. Lasi halahai ta pangthek nangpo, pipima dak chepate, pipima dak kedo lahai ahormu si lang nangpo. Chinilo bo, non ta hadak no thengpi selam bomlo, halahai ta ko pipima no thengpi along kedo lahai itum pangthek nangpo, do nangpo. Karbi Anglong department tin lahai kechepaklang hadak exhibition lahai ahormu dolang mati ko, nang langroi, la ok bari thekthek, bohom apum thekthek bonai nai he. Theklonglo ma lahai, lahai nang theklongle pen Karbi Anglong a department tin kedo-an lahai, kopipi a department ma kedo haladak do lapo, ahem tin do lapo la na, nang dak kechinine an ke nang chinipo, nang Karbi Anglong department kedo-an ahormu nang chinilaplo ante sob amat ta chinine mati ko, lasi do nangpo lahai ta lang nangpo itum. Kopima chinine, kopima theklongle hadak ahormu itum theklongpo. Itum ajo chot ke kalilo, anerlo ta do nangpo, anerlo ke pilo itum lahai si lang nangpo, anke ajo abang ke itum lun kan malin lahai. 3 hours later. 6.5 hours later. Lahai stage ahong klam tho la, Semson Sing Ingti achetai tho, lahai Long Mirjeng Sing Mirjeng achetai ke meyok chinilo he. Osomar thi atum chinilo he, lahai ke, lahai achetai ke, ahi cheven ek thi atum chinilo. Nang chinilo bo. Ali ningkan aduk ke-ong, ningkan isi le dun ta parjeta aduk, angko ningkan isi le parjeta aduk. Aduk kechodun lok lok sa ningkan abang ta kepangthang dunlo, lasi pining ke neke dun nok nelo, neke dun masi dunde, oduk risi ter thawam tin dunde neke. 8:01 PM. Choko nangning hanglo, nangtum dun dunnon dunnon, chebohong chebohong neke kedun do. Nang ta chinilo bo, Falcon Festival he, chuhet lang adam he, nang chinilo bo. Bang B.Ed atum an hala, B.Ed he, KU Maya ho pu latum a singer anta kehang. La itum Karbi Anglong hangthek ma. Aningkan isi chuning talo, Priyanka Chopra an kehang kehang pu, konatlo, a Priyanka Chopra ta theklongle, aya ta theklongle. Ko-an lo ne, ining karong kelang dun pu, ko-an lo ne. Hajira chot na dun chot ire mek vaklap vaklap poisa chepangrum ne, ko-an lo ne, kelang dun pu. Padu dunlo, a Priyanka Chopra ta theklongle, aya ta theklongle. La aduk kechodun ansi, oh, avepinlo. Bang khai ke Unity do, itum Karbi atum ke unity thekthe mati ko. Non ta nang ta, non ta unity, an unity lo nang ta lason pu long ke. Seta nang ta isi pen kemesen le nang ta. Halatum ke lason, halatum ke lason, son, son, son pu. Ta itum ke mane halatum ke unity do mati ko. Angko latum akhei ke chano itum. Lo, nang dun to dun neke hem dopo. Eta langon de lo, la duk kachudunde, adu kachudun itum te neke hem dopo, la game khela ret, PUBG game khela ret po. Lan cholo neke dun ta dunde lo neke, le lo nang dunde dun itum hani chebong ret ta le lo. Nang dunde dun no, dunde dun plangple dunde de no, neke lahai chini ne hanar ne re kam na lo. Hoi, kela. Few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. Nang ma kala dunde pata. Nang, nang, nang bo, nang bo. Nang, nang than than. Nang bo di ko. Hore, nate non na chebong bom lang ma yo. Ne dun-et vang lo ko. Time up, time up. Cut, cut. Rup Jili, cut, cut. Hello, kangno bebe kardom kurang thu, welcome back to my YouTube channel. This is Kamris TV, TV, TV. So, KYF ta nangkele lo, non 14 pensi, pini pen 14 pensi kecheng, 14 to 19 an, lasi kadokave aphanta kelang nangji aphansi choningri lo, lasi larung reng po, bang along son bang puling si dang reng po lo, si sopan ta pulo, risomar atum ta akurjang aphi dun aphi de ho, lapen ho pu ho, mirhan ok solo pu kedam ke dam oidet aphansi choningri lo, lasi lahai Karbi koson alam, Karbi alam kosonsi, lahai Karbi culture kosonsi pangsi ma lahai si, kunci jam bokha tu kita, lasi lang nang, non ne ta kevang bo. Team Rish TV present 18 to 19. Meet up nangne, guys.